Ban. Jeuet, kru seumangat. Kru seumangat Teungku Bai. Nyang droeneuh peugah nyan, nyan kan. Nyan mandum strategi penjajah jak peubangai ureueng Aceh. Hana peureulèe jak peugah pembangunan di Aceh. Teubiet mantong watèe nyoe jeuet tabangun keudroe. Yo alet mai keudéh Jawa nyan. Ngon lami-lami jih. Urusan jih. Bansa Aceh 7000 thon mundur gara-gara itamong Soekarno ngon Pancasila Aceh. Meunyoe droeneuh peugawai sipa-i, droeneuh sipa-i. Teubiet keudéh, hana deuk neujeuet peugawai. Neujak Belanda, nyoe kumai Belanda nyoe. Lakèe meu'ah. Pakon lôn peugah Soekarno nyang paléh. Pakon lôn peugah Soeharto nyang paléh atau presiden penjajah nyan. Karena trang-trang awaknyan digantoe akidah syariat Allah di muka bumoe Aceh nyan nyang ka meuribèe thon teudong, digantoe ngon Pancasila nyang hayalan Soekarno, yaitu sekulerisme, Marxisme, Nasakom, nasionalis agama komunis yang dimè dengan hayalan jih dan dicangkok bacut atas Stalin di Moskow atau di Rusia atau komunis. Oleh Soekarno keudroe sampai ka maté di uroe nyoe, jih tahanan politik seperti jih yang dipeugah propaganda lé Soeharto. Hana dicabut walaupun aneuk jih presiden Megawati. Trok uroe nyoe tahanan politik. Pakiban cara uroe nyoe na aneuk muda Aceh jak sikula diagung-agungkan Soekarno nyan proklamator. Ho rot proklamator? Belanda keudroe hana diakui 17 Agustus 1945 sebagai uroe kemerdekaan Indonesia, walaupun uroe nyoe ka di-OO meusaboh donya. Belanda hana diakui, meunyoe diakui lé Belanda 17 Agustus 1945, berarti Belanda nyan penjahat perang, penjahat kemanusiaan. Yang diakui oleh Belanda adalah 27 Desember 1949, yang ikheun pernyataan Konferensi Meja Bundar di Kerkhof di Den Haag yang diperintahkan oleh Ratu Wilhelmina terhadap Jenderal Van Mook kepada Sultan Syahrir. Soekarno nyang ka idrop idéh, Pak, di Bafan Digul, di Merauke, Pak, di West Papua, Western Barat, Papua Barat. Nyoe na muphom, ya. Pakiban cara uroe nyoe ka ipeungeuet ureueng Aceh, jak peugah Soekarno nyoe proklamator, jak lom bawai. Amdi beuja ie, jiron lé ie na. Ilong jibantah bak lôn nyoe, ben deungoe cit mandum. Bantah aju, tapi bantah jih sesuai dengan dalil dan fakta secara ilmiah, bèk bantah. Peue geupeugah Bang Fuad lôn nyan, nyan ya seurang pribadi nyan. Nyang ka tinggai nanggroe kafé, nyang ka jeuet kafé, nyan haba. Nyan haba ureueng putus asa, nyan haba lamiet, nyan haba antek. Haba ortodok. Haba ortodok, haba fanatik buta lom. Ban trok Jawa, hei bapak lom, peue na peucrok leumo nyang meupak. Ya, ya, lom pike, andai peugah lé ban trok Jawa, hei bapak lom, oleh peusijuek lom. Padroe geudeuk mita boh-boh manoe, ya mita mutang lom. Alah hai. Pusok, pusok seunu'on, seunu'on indatu lom. Jadi kan salah sidroe manusia paling jahé di muka bumoe nyang paling-paling nyang keu Soekarno. Pakon na peugah meunan? Ata goe ata jih. Meunyoe keu lôn pencuri tujoh jih. Ha? Karena bu PKI nyan tujoh jih peugah. Ha? Nyan pencuri, geukheun pencuri tujoh nyang kinan asai jih. Geukheun lé ureueng Aceh di mana? Hana soe peutrang, walaupun peutrang ilôn malam nyoe. Ha? Badan Persiapan Usaha Kemerdekaan Indonesia, ikheun BPUPKI. Na ipeudong nanggroe lam dua uroe le dibom Hiroshima Nagasaki tanggal 14, 15 Agustus. Tanggal 16 di Jalan Pengasingan Timur di Jakarta dipeutreun bendera Belanda di peuringat biru tinggai merah putih. Ipeugah singoh jih 17 ka ipeugah Indonesia merdeka. Jak lom bawai. Maka ibeudôh Belanda watèe jiplueng Jepang balek u Hiroshima Nagasaki, Natsuhiro, raja Jepang nyang ka dimenyerah. Ya, ibeudôh Belanda ipeugah agresi balek. Hana lawan. Karena Jawa nyan kan bangsa fighter man ikheun. Kan bangsa peujuang jih. Kan ureueng muprang Jawa nyan. Bèk uroe nyoe na Jawa, Jawa Cot Girek ka rayeuk jeuet bahasa Aceh, maka ibantah balong kan keu keturunan Cot Girek tu. Keturunan transmigrasi nyang bantah-bantah balong. Nyang tapeugah nyoe geutanyoe fakta and the fact and na dalil. Jeuet tapeutanggung jaweueb secara ilmiah. Aceh nyan ka teudong ka meuribèe thon, bagaimana cara jeuet ijak bangsa, manusia bangsat Soekarno nyan palée jeuet jih. Lé Pak Yuk tutu jih kaya peugah jih presiden ikeue Abu Dhabi, Abu Dhabi ka silap keuh? Bèk tapeugah salah lah. Ha, ka keuh ka silap nyan, gimana tapeugah? Jadi bèk seumpau uroe nyoe kesilapan dan ikheun mistik Abu droe bèk jeuet tak seutôt nyan lé nah. Uroe nyoe keuseumpatan generasi muda Aceh untuk tapeurbaiki nasib bangsa, nasib negara dan bèk tuwoe nyan nasib agama teuh. Karena nyang peusaboh Aceh nyan na kheueh Islam. Nyang melindungi Islam di Aceh na kheueh negara Islam. Pakiban uroe nyoe, ureueng Aceh geupeugah droe Islam syariat. Heh? Ipicrok lé leumo mantong ka payah tapeugah bak polisi sipa-i. Nyan ipicrok lé leumo, lé ipicrok lé ureueng. Kata bangai. Soe lindungi lom, meuleumo mantong na yo Islam di Aceh nyoe lakèe ma, kan? Sabab pakon tanyoe nanggroe teuh ka hana lé, kai gantoe ngon Pancasila ngon NKRI harga mati. Betul. NKRI arti jih nyan neraka kaum rakus Republik Indonesia. Negara kaum rakus, hai rakus hai jih nanggroe tu hai dupai Aceh nanggroe gob, kan rakus dah. Betul. Salina. Nyoe nyang ideungoe lé awak-awak peugawée sipa-i nyang ka cinta maté keu Indonesia ka paléh Bang Fadlun, ka geujak peukaru geutanyoe. Ka geujak peubaca keunan bu kamoe, kamoe na? Jadi propaganda Soekarno untuk dikelabui Nusantara nyan dari Sabang sampai Merauke, bekas jajahan Belanda ke Netherlands Indies, nyan jak peugah Indonesia lagi. Indonesia nyan kan Indos, Indos nyan kan bahasa Yunani kuno nyan. Nyan pulo. Asia nyan pulo, Indos nyan Hindu, pulo Hindu. Jadi pulo Hindu nyan ka jak peugah uroe nyoe Indonesia nyang hana untông keu bangsa-bangsa nyang tinggai di Nusantara nyan, kon cuma bangsa Aceh. Kesultanan Islam nyan dipeugét Indonesia dalam siklip-siklap lheueh Perang Dunia Kedua nyan tujuan jih hanya untuk menghapuskan Kesultanan Islam seluruh Nusantara. Supaya ijok treuk bak Jawa nyan nyang hana agama, Jawa tan agama, nyoe bahasa Aceh. Jawa tan agama, toh Jawa tan agama. Nyan keuh sekulerisme nyang ipeugah Pancasila uroe nyoe. Jadi hana soe peutrang dah nyan lé. Jadi ketika bangsa ka jeuet keu bangsa sekuler nyan, di sinan lahirlah munafék-munafék. Panglima-panglima munafék, panglima-panglima zalim, panglima-panglima, pokoknya hana teupeumeuheun bi. Merasa bangga that sekulerisme Pancasila nyan. Hana soe peuteupat. Watée tapeuteupat lé geutanyoe ma hana geubantah, dibantah that. Ata lôn peugah. Ketuhanan Yang Maha Esa, sila pertama Pancasila. Nyan banyaknya Tuhan menjadi satu, syirik bah. Ci neukompres, neubandingkan dengan surat Al-Ikhlas. Nyan sila kedua, nyan ka syirik phon-phon. Tapi keu that jai baroe keu teungku ulama bunoe. Pakon hana soe geuban-, tiak kheun teungku ulama. Nyang teujeuet geudeuk meu ada lakée meu'ah. Maka uroe nyoe di Aceh payah tapeugét sertifikasi ulama nyan. Oke, Bang. Nyang na peuteubiet statement teuntang Pancasila nyang syirik di Indonesia tok Abu Bakar Ba'asyir. Oh, meunan eh. Gai lôn baru lôn deungoe, cit hantom lôn deungoe. Ilôn dari Abu Bakar Ba'asyir nyan penyebab idrop geuh nyan kan karena geupeuteubiet data nyan. Nyang keu di donya nyoe, barangkasoe mantong seulama bergening keukuatan jih rayeuk, barangkapeue jeuet peugét. Uroe nyoe meunan cit, pakon uroe nyoe ureueng Aceh mantong jeuet jajah lé Indonesia. Karena bergening bansa Aceh mantong leumah. Karena tanyoe jeuet teulawan, lagée tanyoe meurumpok ngon perampok nah. Bak teungoh jalan iji mat parang, imat ngon lumbeng. Geutanyoe sapeue tan ka keuh. Peue nyang lakée aju payah suet, jeuem-jeuem payah suet, lu-lu dalam payah suet, ayo maté. Man meunyoe ureueng beutôi-beutôi itikad dan jipoh maté, hana kapoh maju keu maté, hana kutem menyerah. Dak kayu thulu pih hana kutem. Uroe nyoe nyang pertaruhan nyawa dan ikheun fisabilillah di Aceh nyan ka taragu geutanyoe. Jadi ketika bergening budi sipa-i nyan ka jeuet keu ancaman kehidupan geutanyoe, termasuk ancaman agama. Nyoe hana soe peutrang lé. Ya, bèk salah droeneuh. Jadi uroe nyoe meunyoe tatilik dari segi ileumèe-ileumèe filosofi kan, ureueng Aceh nyan ka yo keu Jawa daripada keu Tuhan. Dan sangkira yo keu Tuhan, geutem lawan Jawa nyan. Hah? Geutem lawan ngon sistem Indonesia nyan. Hah? Pakon uroe nyoe hana geulawan lé, pun yo maté teumasok lôn, maksud jih. Bèk tapeugah goe. Na yo maté Bang Fadlun, kiban yo maté, beuneuh kira jamong na saboh treuk. Nah, cuman bagaimana cara tapeukong keukuatan geutanyoe nyoe berjamaah untuk talawan kezaliman nyan. Talawan sistem-sistem penjajah nyan, sehingga ka dirusak moral bangsa Aceh melalui sistem-sistem tapeugah bunoe. Maka Soekarno nyoe jipeugét propaganda dengan Yahudi Amerika, Yahudi internasional, termasuk Belanda nyoe jih, dipeuhabéh nyan Netherlands Indies nyan, lé penyerahan kekuasaan RIS nyan, tiba-tiba ka berubah jeuet Republik Indonesia, tiba-tiba uroe nyoe ka NKRI. Padahai nyoe dalam hukum nanggroe hana ketetapan MPR NKRI, nyan kan semboyan TNI nyan. Jadi, peue tapeugah teuma bak ureuëng geutanyoe, lagée ureuëng duek lam rumoh na, rumoh ka singoh na geuteupeue, geuteupeue sigoe watée geuteubiet luwa, oh, mah hai, dah meuleh hana kuduek lé, rumoh karab rubah. Jadi, nyang jeuet takalon dari luwa uroe nyoe, dari dalam han jeuet takalon. Karena peukheun dominan ikheun, domination ikheun. Kekuatan bargaining of the position awaknyan cukup rayeuk. Karena ipeuyô ureuëng ngon budé, ipeuyô ureuëng ngon dipeudeuk, ipeuyô ureuëng dengan cara-cara biadab lah. Terbukti uroe nyoe, biadab hana watée timbak ureuëng Simpang Kakak. Biadab hana watée timbak Teungku Bantakiah dan diteuk bak pesantren. Biadab hana kejadian penyiksaan ureuëng di rumoh geudong. Malah Jokowi keudroe sebagai rejim jih, sebagai pemerintah, Jokowi diakui ata nyan. Watée tapeugah bak ureuëng Aceh, nek-nek beungéh, karena na meusiliek darah, darah penjajah lam utak jih. Nyang beungéh haba lôn nyoe na darah hana jeulaih. Ha. Mai peugah droe ureuëng Aceh. Uroe nyoe ipeugah na nyang kheun, teuma hana lôn seubut nan, bah ipeutrok. Nyoe geuwoe, han jeuet geuwoe lé u Aceh nyan. Dikira watée ikheun nyan lé Aceh ata ma jih. Beutôi. Oh, kan? Tapi jipreh. Ha, nyoe pih hana tasurot, tangga PKI ataupun bijéh naga, bijéh penjajah. Na ikheun bak lôn, teuma hana lôn seubut nan. Nan meunyoe na ideungoe lah atau syara dan ngon jih, nyan ipeutrok. Ikheun, nyang manfaat lôn nyan hana geulakée meu'ah bak ulama, bak teungku, han jeuet geuwoe u Aceh. Ikheun lagée nyan sang batée peugah ulama nyan kan teungoh muprang ngon Jawa tadi. Hah? Uroe nyoe, kan, sang kan teungoh peujak fisabilillah tadi ulama nyan. Padahai ulama ibu kriteria ulama ni turi. Meuitu peue-peue dan. Oleh nyan ipeugah pernyataan zakat Aceh tama jih. Nyoe kan ka gata lôn peugah nyoe, nyoe keu lôn kheun gureueng, na pernah ikheun ata nyan. Orang hana lé, apa geulakée meu'ah bah ikheun. Seakan-akan watée tapeugah statement tapeuteubiet nyoe lé tapeugah keu ma jih. Padahai tapeugah nyoe kan konsep perjuangan. Maka dengan dasar penjajahan dan kemerdekaan di Aceh nyoe, uroe nyoe dua boh peukara yang paling penting bagi bangsa Aceh adalah penjajah dan kemerdekaan. Kiban geukheun penjajah? Bangsa luwa tamong u dalam, ya jajah geutanyoe. Ya paksa keuheundak jih, ya paksa hukum jih. Digantoe hukum syariat Allah nyan, nyang ka meuribée thon teudong di Aceh nyan dengan Pancasila, nyoe kheun penjajah. Óh lheueh dicok soe hasoe bumoe, ipuplueng luwa, ibi keu lamiet jih saja, keu ureuëng Aceh meunyoe toe u geu u, nyang toe laôt geu laôt, nyang toe gunong geu gunong, han deuk. Nyoe na muphom keu jajah. Óh lheueh neukalon bukti nyang ka leupah lé, bék tapeugah ukeue. Di Lhokseumawe limong boh perusahaan rayeuk. PT PIM 1, PT PIM 2, Exxon Mobil, AAF, Aceh Asian Fertilizer, KKA, Exxon Mobil ngon PT Arun, dicok meubulat-bulat. Na ibi keu ureuëng Aceh? Hana, Teungku. Malah diusé ureuëng Aceh lagée diusé kaméng. Ha. Dipoh tuang lawan. Watée tapeugah nyoe na seubahagian nyang bijéh hana jeulaih nyan, beungéh mama ai beungéh. Pakon? Karena memang na darah-darah penjajah lam badan jih. Pakon lôn teugah that peukara nyan. Ha? Dan mamadum rekaman nyang peugah-peugah, oh, peue nyang Belanda nyan, mamadum teucatat dan menjadi track record. Ilôn pih hana peue-peue cit na jejak digital, jeuet tapeudong yub teuh. Ha? Meunyoe meuteun na Jawa uroe nyoe atau awak Indonesia beungéh keu lôn, bah tatanyong, Aceh nyan tama kah pat tama lôn? Meunyoe Solo tama kah, meunyoe Solo ka tama lôn, meunyoe Trienggadeng nyan, atau seluruh Aceh tanék awak kamoe, na keupeue? Nyang keu nyan. Pakon dawa teungoh kurupah tadu ka kacok ika, na keuphom? Dak beujawab payah peunan dak peutrang, hai, pat gampông kah? Pat, oh, di Purbolinggo, ibu, pubuk keunoe, pubuk keunoe. Hai, lôn tugaih negara, hana negara kinoe, nanggroe ipai gampông, ipai Borobudur, ideh Borobudur kacek. Bèk kajak keunoe nyang ma keuh. Jih takheun nyan. Sah takheun nyan secara hukum Islam dan hukum konvensional internasional. Kadang dicai dah peugah lagi. Uroe nyoe ka pungo ya, ya rupah kurusi lam nyan, nyang bijéh-bijéh lam nyan. Nyang maka lom, partai lokal, partai nasional nyang dimiyueb Indonesia nyan simbol penjajah dan bijéh-bijéh lam nyan. Ha, leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah ilèe, karena ada peutrang Soekarno, Soeharto, Soeharto nyan leubeh paléh peugöt dom di Aceh, jipoh bangsa Aceh merajalela. Nyan kanibal ikheun. Manusia pajoh manusia. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, jeuet diskusi. Ha, lagèe lôn cit, lôn KTP lôn DKI, Teungku Aceh Bersama. Tapi kan lôn ureueng Aceh, lahé di Aceh, mak lôn keulahiran Gayo, ayah lôn keulahiran Blang Pidie, Aceh Selatan. Jadi ka meujampu-jampu. Ha, ya kan? Ha, jadi meunan cit, lôn sebagai posisi di ASN, lôn bantu peue nyang jeuet-jeuet lôn bantu keu Aceh. Dan luar biasa lôn, menurut pikiran lôn kan, bahwa sebagai lôn penduduk DKI nyang bangsa Aceh, Macam lôn peugöt na di Aceh dengan bersama ngon petinggi-petinggi, ya, karena lôn secara kedinasan di kementerian kan. Macam kamoe buet usulan, usulan daripada kawasan industri Aceh supaya Aceh hidup perekonomian. Sebab perekonomian nyan ditopang oleh faktor utama, satu, industrialisasi, kedua adalah produktivitas. Na lôn coba usulan watée nyan ka jroh kan secara program kawasan industri Aceh. Tapi kan kenyataan meupabrik sirah na di dalam kawasan industri Aceh. Nyang na pabrik, nyang na leumo ngon ék leumo lôn lam kawasan industri Aceh nyan. Kalau nyan produktivitas lom. Pertanian secara perencanaan hana tuntas. Jibi lahan hana jibi bibit. Jibi bibit hana jibi uang operasional. Di tempat-tempat laén perencanaan tuntas, lagée di Kalimantan. Penanaman bibit hibrida di lahan yang gambut. Jadi, dilakukan oleh pemerintah daerah, dibi bibit, dibi pupuk, dibi lahan mencari nafkah sehari-hari, food crop, dibi uang operasional untuk pembersihan lahan, untuk biaya hidup. Jadi tuntas. Lagée di Aceh kan seringkali perencanaan jibi bot hana jibi mesin, jibi mesin hana jibi jaréng. Dang-dang ipreh mesin, peubloe bot-bot lé nan. Ya, meunan bék panyang that. Wallahu alam bisawab. Makasih. Em, ban. Jeuet, kru seumangat. Kru seumangat Teungku Bai. Nyang droeneuh peugah nyan, nyan kan. Nyan mandum strategi penjajah jak peubangai ureueng Aceh. Hana peureulée jak peugah pembangunan di Aceh. Teubiet mantong watée nyoe jeuet tabangun keudroe. Yo alet mai keudeh Jawa nyan. Ngon lami-lami jih. Peue urusan jih. Bansa Aceh 7000 thon mundur gara-gara itamong Soekarno ngon Pancasila Aceh. Meunyoe droeneuh peugawée sipa-i, droeneuh sipa-i. Teubiet keudeh, hana deuk neujeuet peugawée. Neujak Belanda, nyoe kumai Belanda nyoe. Lakée meu'ah. Oh, jroh, jroh. Na tu nyang lôn peugah, Pak. Jadi, bék uroe nyoe jak peugah propaganda jak Aceh, jak mé nyoe, jak mé jih. Nyang hana peureulée jih, Jawa droe deuk, kiban cara jak mé. Meurampok luwa Pulo Jawa, puplueng Jawa mandum. Jadi, meunyoe na ureueng Aceh nyang dukung sistem Indonesia nyan, jih Jawa. Ya, oke. Geutanyoe beda-beda pendapat. Pendapat droeneuh. Nah, beda pendapat. Inoe tanyoe dap dupa Aceh. Meunyoe na ureueng Aceh beda pendapat, geujak teurimong Pancasila, berarti jih keumeulé bansa Aceh. Liek lôn klaim. Jadi, meunyoe han jeuet beda pendapat, kiban tadiskusi. Sebab inti dari diskusi tanyoe, tadiskusi peukara Aceh Merdeka. Pendapat ilmiah. Tanyoe tadiskusi peukara Aceh Merdeka, hana tiep tamong cara penjajah dalam utak ureueng Aceh. Meunyoe na ureueng Aceh ka terkontaminasi dengan penjajah Indonesia, berarti jih antek penjajah. Oh, meunyoe lagée nyan lôn hana pendapat. Sebab diskusi kan. Meunyoe hana treun droe, treun lôn. Inoe bék amé cara-cara Indonesia keunoe. Oke, oke, hana masalah geutanyoe. Lôn pun karena lôn na undangan, lôn hargai ya undangan, memang meunyoe mé program Jawa lam utak ureueng Aceh ka jeuet peugleh keudeh. Peuteupat Aceh, peuteupat Jawa mantong bék jeuet keu TKW. Ya kirém lubo keudeh u luwa nanggroe tu. Ya, ya. Ya, Aceh ka jeuet meupeuteupat keudroe neuh, meunurot kamoe. Han bék bagi mé program, meunyoe program jih hana peureulée. Geutanyoe Jawa nyan kalau ipajoh bu ka, mantong ipajoh gutée, ureueng Aceh ka geupajoh meuseukat. Ureueng Aceh ka geupajoh timphan, ka geupajoh ka hebat ureueng Aceh. Jawa nyan mantong ipajoh gutée, namphom droeneuh. Bék awak pajoh gutée nak seutôt. Engkon, engkon. Aceh merdeka kan? Negara pendukung ka hana kan, lagée nyan secara ilmu pengetahuan, akademik, peugah di droeneuh, pat neuduek droeneuh. Lôn jinoe. Oh. Pandu. Lôn KTP DKI, jinoe lôn mungkin singoh lôn beurangkat u Banda Aceh. Oh, meunyoe DKI Jawa, cara Jawa ni amé keunoe hana ipajoh Teungku. Kecuali ureueng-ureueng Aceh hana keudeuh thoro nyoe. Meunyoe bèk lé tingkat droeneuh SBY, Jusuf Kalla mantong teuntang kan. Awaknyan pih awak peubangai ureueng Aceh ya, peugah MoU nyoe, MoU pih bukan. Ha, meunyoe na ureueng Aceh uroe nyoe lam miet Jawa, ka jeuet, jeuet lam miet jih mantong. Meunyoe neutem bantu Aceh ya, peulheueh bajèe ya sipa-i. Oh. Karena lôn dalam pemerintahan geutanyoe kan melayani masyarakat, rakyat, seluruh rakyat Indonesia. Pemerintahan di luwa Aceh, meunyoe Aceh penjajah droeneuh. Ah, nyan kan pendapat droe, pendapat ureueng laén kan beda. Geutanyoe hidup Meunoe Teungku Bai, jinoe bèk pendapat ureueng laén, tapi Aceh neupeugah. Neupeugah lé droeneuh Teungku Bai uroe nyoe, berarti pendapat droeneuh teuntang Aceh nyoe kiban nyang ban. Berarti tadiskusi malam nyoe, berarti tatôb pembahasan daripada Republik Indonesia nyang ban pembahasan teuntang keuacehan droe teuh malam nyoe. Meunan nyang mulia. Kiban nyang jroh dan solusi bak droeneuh untuk nyang terbaik Aceh ukeue. Meunan. Ya, meunyoe dari pandangan lôn kan bahwa meunyoe dikheun pendapat mengenai Aceh merdeka, lôn no comment. Tetapi meunyoe neupeugah syarat-syarat merdeka pakriban nyang göt kan lagèe nyan, lagèe taeu kon geutanyoe dikotomikan antara Aceh dengan Papua. Di Papua, Aceh Bersama, 13 negara yang mendukung Papua merdeka. Meunyoe tabalek u Aceh kan hana Aceh Bersama, siteungoh hana negara yang mendukung Aceh merdeka. Meunyoe Papua, 13 negara ka siap mendukung Papua merdeka. Jadi kan meunyoe pemikiran Bang Agam bunoe kan prematur jih kan. Seharus jih diawali ilèe oleh dukungan, beuna dukungan ilèe, baru berbalik. Sebab Aceh memang lagèe dipeugah Teungku Agam bunoe ka beutôi, Aceh uroe jih meudaulat. Jadi zaman modern, memang yang pertama syarat menjadi sebuah negara adalah satu, adanya rakyat. Kedua, adanya wilayah. Ketiga, adanya struktur. Keempat adalah negara pendukung. Jadi, karena zaman modern, karena terjadi kolektif-kolektif gabungan negara-negara, maka hubungan-hubungan internasional, maka dukungan negaranya menjadi nomor satu di zaman modern. Lagèe nyan tanoh indatu. Jadi, meunyoe di Aceh, tabalek u Aceh, Aceh kan gohlom na negara pendukung, meusiteungoh hana. Ya kan? Jadi seharus jih minta negara pendukung ilèe. Meunan tanggapan lôn secara ilmu pengetahuan mantong, Aceh. Jroh. Terima kasih. Jroh, jroh Yang Mulia Teungku Bai, neutulông buka mik Teungku Agam, aci neutulông peutrang dan neuuraikan putra nyang geusampaikan lé Teungku Bai nyoe, mungkin gobnyan gohlom that muphom lah teuntang kiban peukara di luwa nyang ban ataupun diplomat-diplomat nyang ban lagèe geusampaikan lah. Neutulông uraikan bacut Teungku Agam. Lanjut. Nyi meunoe adoe, lakèe meu'ah, banmandum ureueng Aceh, banmandum dara Aceh. Meunyoe hana tuwoe keuneuk indatu jih dan hana dikhianati indatu jih, hana jak peutupat Pancasila Aceh. Karena dasar tanyoe kan sigohlom Indonesia lahé nyan ka teudong Aceh, Aceh negara tua. Pakiban uroe nyoe jak peutupat, jak peugah syarat-syarat nyan. Nyoe lakèe meu'ah. Di seupeukeun nyoe saboh nanggroe nyang hana dasar nanggroe, nyang hana dasar sejarah peradaban nanggroe, Singapura. Singapura nyan saboh pulo, Singapura, na singa, na teumpat pura nyan teumpat nyoe dasar Singapura lôn peujeulaih. Pakon uroe nyoe ka jeuet keu nanggroe. Pulo nyan na di sinan na singa dan teumpat iseumbahyang awak Hindu, ikheun pura, Singapura. Oke, deungoe beugöt. Nyan baru jih di bawah kekuasaan, di miyueb kekuasaan Islam Temasek. Pada saat sigohlom peucah jeuet keu Singapura, nyan dimiyueb Kesultanan Johor. Deungoe beugöt. Karena Tun Abdurrahman dengan Lee Kuan Yew hana geumupake, geuakui, geujok nanggroe nyan. Kah? Hana nanggroe nyang akui bahwa Singapura nyan saboh nanggroe. Bèk jak peugah nyoe harôh na saboh nanggroe. Uroe nyoe keusadaran Tun Abdurrazak geujok geuhadiahkan nanggroe nyan ka jeuet keu nanggroe. Meunan cit dihadiahkan oleh Ratu Wilhelmina kepada Sultan Syahrir, diserahkan ris wilayah jih, Jawa Timu, Jawa Barat, Madura, dan Jawa Teungoh. Tiba-tiba Soekarno haram jadah nyan dipeungeut sampai peungeut Teungku Bai uroe nyoe, nyoe ka keunong peungeut bak Jawa. Haba-haba keunong peungeut. Ka, hana peureulèe geujak klaim bahwa nyoe jih di Aceh nyan. Aceh nyan negara tuha. Belanda kalau merdeka, geutanyoe ka merdeka. Nyang akui Belanda merdeka bansa Aceh. Namphom nyoe. Baca sejarah beugöt. Meunyoe na uroe nyoe ureueng Aceh jak cerita, jak peugah nyoe bahasa lôn prematur, hana meurunoe sejarah Aceh nyan. Nyoe contoh nyoe kheun. Contoh manusia-manusia nyang ka terkontaminasi dengan doktrin Pancasila. Nyoe hék teuh. Cara tapeuteupat jih mudah. Neupiléh Aceh atau neupiléh Jawa droeneuh? Nyan payah tatanyong uroe nyoe. Meunyoe neupiléh Jawa, jak u Jawa, jak peuteupat Jawa. Bèk jak peuteupat Aceh ngon cara Jawa. Tapeuteupat Aceh deungon cara Aceh. Tapeuteupat Jawa deungon cara Jawa. Tapeuteupat Batak deungon cara Batak. Tapeuteupat Padang deungon cara Padang. Hanjeuet jih tapaksakan keuheundak saboh bansa deungon cara deungon bansa nyang laén. Namphom? Ha? Nyoe lagèe nyoe cara peutrang jih. Jadi, meunyoe uroe nyoe Teungku Bai nyang jak peugöt program Jawa u Aceh, ya, gayang-gayang payah geuteubiet dari Aceh. Meunyoe meurasa bansa Aceh beulagèe lôn cit nyan. Karena antara bansa Aceh, hak dan tanggung jaweueb nyoe saban. Bèk jak peugah hana nanggroe nyang ka akui, peue jak peugah bak nyan, teuma. Oh, karena Papua, pajan geujak u Papua? Meunyoe memang buet tinggai di DKI Jakarta, lamiet Jawa cit tok. Keupeukeureujaan lamiet kan teungoh peurintah peunjajah. Hana peue jak ka teung lé uroe nyoe. Bèk lé tingkat Teungku Bai nyan lôn hana lôn turi saban. Meutingkat menteri-menteri Aceh nyang ka jeuet keu Aceh uroe nyoe hana iboh yum di Jawa nyan. Hah? Keu that jai ka pensiunan menteri lé ureueng Aceh nyan, tapi watèe maté hana ijak Jawa nyan. Ureueng Aceh cit nyang jak. Namphom? Jadi hana yum bansa Aceh nyan dikeue Jawa, dipeuyum watèe jeuet keu lamiet Jawa. Nyan neusadari lé, nyan contoh Pangdam ureueng Aceh na baroe jih, peukheun Jali Jusuf. Ka habéh umu almarhum luasan kubu. Watèe saat dimeupeugöt DOM di Aceh, ditarik jih tiba-tiba. Karena hana peucaya keu ureueng Aceh. Padahai jih mayor jenderal pangkat. Mantong Pangdam 1 Iskandar Muda. Begitu dipeugöt keuputusan peace talk di Tokyo gagal tanggal 19.00 dipeunyata prang lé Megawati, dicabut si Jali Jusuf karena jih ureueng Aceh. Digantoe dengan Endang Suharya. Namphom? Bèk peuteupat Aceh deungon cara Jawa. Ka jeuet jak lét ma geuh, nyoe ka keuteunang. Lakèe ma beuh. Slow, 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 Teungku. Tapi Kan slow, hana nyoe teupeungaruh laén. Meunyoe droeneuh salah grup Teungku Bai, ka jeuet tamong lam grup SPI mantong. Bèk tamong lam grup nyoe, mak kutreun lôn. Ai kuam dawa lôn ureueng pola pikir lôn jelaskan jeuet Aceh Bersama. Jeuet, silahkan. Ya, Aceh Bersama dan penonton dan anggota Koma, dalam ilmu internasional, hubungan internasional, dalam hubungan antar bangsa-bangsa, bahwa zaman modern, ya, zaman modern nyan harus na dasar hukum jih. Jadi, dasar hukum internasional istilah jih justifikasi, ya kan, juridiksi. Jadi, juridiksi nyan adalah kewenangan yang diberlakukan adalah hukum yang terakhir. Ya, lagèe nyan. Jadi, perkara Aceh, hukum yang terakhir adalah MoU. Jadi, hal-hal yang mengenai peperangan zaman nyan adalah mensoh. Ai, host, lôn treun lôn mantong beuh, hai kuat deungoe ya, haba bangai ya peugah bak keudun. Beuh, lôn treun lôn. Ho neujak Teungku Agam, relax, relax. Lôn deungoe, nyang peue ya peugah MoU bak geutanyoe. MoU itu pun sapeue tan di dalam baku. Mana yang namanya? Mana yang mayan? Payah kampung. Kon meunoe, Yang Mulia. Hana geudeu'oh berarti neupeupham. Mana hana habéh watèe neupeujelas. Yue piléh boh sidom keudéh bak awak Jawa. Yue mudeng Jawa. Droeneuh bak tegang hai na boh. Dak meudeh kan neupeutrang ni teulapeh. Tupa ureueng bangai kan bangai teugam nyan. Biar peugah MoU bak geutanyoe. Ha? Kon nyang keu kadang-kadang nyang beutôi-beutôi hana geutu'oh, aci neupeutrang sigoe teuntang MoU nyan. Nyang baya pancing-pancing geutanyoe. Yue lôn tron dang bah, lakée ma. Ka kutron lom dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tadi Itu, itu.